إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقربته وذريته أجمعين والتابعين والتابع التابعين والأولياء والشهداء والصديقين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني سيد الشيخ محمد رشد بن عبد الله البنجري سيد الشيخ زين البنجري سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن ناجي اسمه وخصوصا إلى روح سيد الإمام الشيخ محمد أمين القرني الأربيل سيد الشيخ محمد الفضل الشيخ إبراهيم البجوري سيد الإمام يحيى بن شرف النووي الشيخ محمد النووي بن عمر البندني وفي أهل سندنا المتصل إليهم وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي سيدنا الحبيب علوي أم الفقيه سيدنا الحبيب عبد الرحمن بن محمد الصواب سيدنا الحبيب عبد الله بن أبي بكر العدروس الأكبر سيدنا الحبيب أبي بكر بن عبد الرحمن السكران سيدنا الحبيب أبي بكر بن عبد الله العدروس العدني سيدنا الحبيب شيخ بن عبد الله العدني سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن المعضل سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطس سيد الشيخ علي بن عبد الله بن سيدنا الحبيب عبد الله بن الوهد سيدنا الحبيب أحمد بن زين الحبيب سيدنا الحبيب أبي بكر بن سالم السواب صاحب العين سيدنا الحبيب عبد الرحمن الجفري صاحب الدر سيدنا الحبيب حسين بن أبي بكر العدوس سيدنا الحبيب علي شيخه سيدنا الحبيب أبي بكر العطا السلام سيد الشيخ محمد أمين القدبي المسيد الحبيب محمد بن علي سيد الشيخ محمد ياسين بن عيسى الفداني سيد الشيخ محمد إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيد الشيخ محمد زين بن عبد العزيز أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم أن الله الكريم يتغشاه من الرحمة والمغفرة يعلي درجاته من الجنة يعلو علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم نسألك يا رب بركتهم وكرامتهم اشفي أمراضنا الظاهرية والباطنية وأسقامنا وعلالنا وأوجاعنا شفاء عاجلا لا يغادر سقما ولا ألما وصحيح جسادنا ونور قلوبنا بنور معرفتك أسلمنا وأهل بيتنا ولدنا ذرياتنا من آفات الدنيا وفتانها وبلائها ووبائها ومصائبها شر الدنيا وشر الآخرة وارزقنا وإياهم رزقا واسعا حلالا طيبا وطيبا مباركا غير قصد لا تعب ولا مشقة من حيث لا يحتسب بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله مكشفة القلوب
وعن الحسن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال dari سيدنا الحسن dari رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda budala ummati la yadkhuluna al-jannata bi kasrati salatin wala siyamin walakin yadkhulunaha bi salamati suduri wa sakha'in nufusi war rahmati li jami'il muslimin. Budala ummati, para wali abdal umatku, la yadkhuluna al-jannata, tidak masuk mereka ke surga, bi kasrati salatin, dengan sebab banyak sembahyang, wala siyamin, dan tidak juga banyak puasa, walakin tetapi yadkhulunaha, masuk mereka ke surga bisalamati suduri, dengan sebab selamat dada, wasakha'in nufusi, dan kemurahan jiwa, warahmati, dan kasih sayang, li jami'il muslimin, bagi seluruh kaum muslimin. Maksudnya, budala ummati, para wali abdal umatku, dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah bahwa wali Allah Ta'ala itu ada dan mereka mempunyai karomah. Mereka adalah para kekasih-kekasih Allah. Namun perkembangan berikutnya tentang kedudukan atau maqam wali menjadi sebuah perbincangan dalam kalangan para ulama, yang para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang para aulia Allah itu mempunyai banyak maqam atau banyak kedudukan, sehingga macam-macam gelar wali itu ada. Wali itu digelar wali muparridun, ada wali ruqaba, ada wali nujaba, ada wali nuqaba, ada wali rajabiyun, ada wali hawariyun, dan bermacam-macam yang lain. Termasuk di dalamnya ada wali yang disebut dengan wali abdal atau budala. Kelompok yang tidak percaya dengan bermacam-macam kedudukan wali ini adalah kelompok Wahabi yang dimotori oleh Imam Ibnu Taimiyah. Tidak ada yang disebut Qutbul Aqtab, itu gedada. Wali Qutub, itu gedada. Wali Nuqaba, Nujaba, dan seterusnya, itu tidak ada. Padahal banyak hadis yang berkaitan dengan hal-hal tersebut. Walaupun mereka mengatakan hadis itu kada sahih. Imam Al-Hafiz Jalaluddin As-Suyuti secara khusus mengarang kitab
tentang kedudukan para wali ini. Kalau kada salah, judul kitabnya adalah Al-Abdal Wal-Autad Wal-Aqtab. Kitabnya tipis, karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti. Wujudul Abdal Wal-Autad Wal-Aqtab, itu judul kitabnya. Keterangan tentang adanya wali Abdal, adanya wali Autad, adanya wali kutub dan wali-wali yang lain. Itu permasalahan. Kalau masalah wali, hampir semuanya percaya. Tapi yang anehnya itu mereka tidak berani mengatakan bahwa sipulan wali, sipulan wali, sipulan wali, tidak berani. Dan mereka tidak percaya dengan makam tadi, kedudukan-kedudukan wali. Walaupun ini pun memang perbedaan pendapat. Memang pendapat, banyak perbedaan pendapat. Salah satu makam atau kedudukan wali dalam kewalian itu adalah tinggi, yaitu wali abdal. Hadis di sini kalimatnya budala. Budala jamak taksir. Budala ummati, para wali abdal umatku. Para wali abdal, kebanyakannya para wali abdal ini adalah di negara Suriah. Kebanyakannya di Suriah. Boleh dikatakan ada penjelasan tentang kedudukan abdal itu adalah di Suriah. Para wali abdal umatku, la yadkhuluna al-jannata, mereka tidak masuk ke dalam surga, bikasrati sholatin, dengan sebab banyak sembahyang. Dan Nabi, para wali abdal itu kada masuk ke surga dengan sebab banyak sembahyang kada. Mereka masuk surga bukan karena banyak sembahyang. Wala siamin, dan bukan karena banyak puasa. Walaupun mereka puasa. Kayak apa ciri-ciri wali abdal? Sudah kita belajar benar. Di dalam kitab Kifayatul Adqiyah. Ciri wali abdal itu kurang makan, kurang guring, kurang bergaul, kemudian kurang bepandir. Itu ciri abdal. Arkanul abdal. Nah mereka banyaklah sembahyang, banyak. Banyaklah puasa, banyak. Namun kata Rasulullah, mereka masuk surga bukan lantaran banyak puasa. Bukan lantaran banyak sembahyang. Dan kehebatan wali abdal ini, solai hum yurzakun wabihim yumtarun. Nyatakan, hum yurzakun, manusia diberi rezeki oleh Allah Ta'ala ini dengan sebab wali abdal. Kenapa? Karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu turun kalau tidak ada yang menghalang. Kalau ada yang menghalang, maka rahmat Tuhan kada turun. Sekarang ini banyak soleh penghalang rahmat Tuhan turun tuh banyak.
Orang memutus silaturahmi, kedebrewaan, itu menghalangi rahmat Tuhan turun. Orang penguyaan, itu menghalangi rahmat Tuhan turun. Termasuk huwak, orang ketujuh menyebar fitnah, menyebar berita bohong, itu adalah bagian penghalang rahmat Allah Ta'ala turun. Banyak penghalang rahmat Allah Ta'ala turun. Maka rezeki ini kada lancar ini. Rezeki. Kadang hujan kada normal. Tapi karena berkat wali abdal wabihim yurzakun wabihim yumtarun. Dengan sebab wali abdal inilah mereka diberi rezeki. Dengan sebab wali abdal inilah mereka diturunkan hujan. Nah mereka ini sembahyang, puasa banyak, tapi kata Nabi bukan karena itu mereka masuk surga. Walakin tetapi yadkhuluna bisalamatis sudur. Lakin tetapi yadkhulunaha masuk mereka ke surga bisalamatis sudur dengan sebab selamatnya dada. Dengan sebab selamatnya dada. Apa yang dimaksud selamat dada? Yaitu bersihnya hati. Dengan bersihnya hati, satu daripada su'uzani, buruk sangka. Mereka tidak ada buruk sangka terhadap Allah, tidak ada buruk sangka terhadap makhluk. Kadada. Ini yang utama dulu. Kadada di dalam dada ini buruk sangka lawan orang. Dan ini paling rumit. Paling rumit salah urusan hati ini buruk sangka. Nah setelah itu tidak ada hasad. Tidak ada hasad. Tidak ada iri dengki kepada manusia. Orang mau nikmat apapun, senyaman apapun, mereka tidak akan pernah iri dengan keadaan orang lain. Bahkan mereka bersyukur dengan kenikmatan orang lain. Dada mereka bebas daripada dendam. Sejahat apapun orang kepada dirinya, dia tidak akan pernah mendendam. Dada mereka selamat daripada dendam. Dada mereka selamat daripada bughdun, kebencian. Kadada, kebencian kepada orang lain. Orang biar banyak sembahyang, biar banyak puasa, tapi di dalam dada ini penuh kebencian, kada akan masuk surga. Biar banyak sembahyang, biar banyak puasa, kalau di dalam dada ini penuh kedengkian. Penuh kedengkian. Penuh buruk sangka kepada orang lain. Kada mau masuk surga. Masuk surga itu bisalamatis sudur. Dengan selamat dada ini
daripada kotorannya buruk sangka, iri dengki, dendam, kebencian, dan yang lain-lain. Wasakha innufus, dan dengan kemurahan jiwa. Jiwa mereka pemurah. Ketika mereka punya duit, mereka bagi-bagi duit itu untuk umat. Ketika mereka kada punya duit, tapi dengan tenaga mereka bisa membantu, maka tenagalah yang mereka bantukan kepada muslim. Ini ngarannya sakhaun nufus, kemurahan jiwa. Kadada pemalar lawan harta, kadada pemalar lawan tenaga. Artinya, orang sebanyak apapun ibadah sembahyang, ibadah puasa, kalau jiwanya pelit, kalau jiwanya bakhil, di pondok sedikit pun kada hendak membantu-bantu, kada disuruh hanyar. Padahal bahamburan kadada jiwa pemurah kadada. Handaknya minta kawan, handaknya minta perhatian, kada mau jiwanya sendiri nang membantu pondok tu kada mau. Ini ngarannya bakhil. Pemalar. Pemalar lawan di diri. Orang wali abdal itu jiwanya pemurah. Pemurah dengan harta, pemurah dengan tenaga. Warahmati, dan bersifat kasih sayang. Lijami'il muslimina, bagi seluruh kaum muslimin. Dan mereka bersifat penyayang. Nang kaya apa salah mereka bersifat penyayang terhadap kaum muslimin? Satu, kada akan menyakiti perasaan, baik dengan ucapan ataupun perbuatan yang menyakiti kaum muslimin. Dua, sifat kasih sayangnya yaitu membimbing kepada umat. Ucapannya selalu membimbing, mengarahkan kepada kebaikan. Sifat kasih sayangnya salahai dinampakkan mereka dengan melayani, melayani umat Islam. Berikut dengan mendoakan. Itu sifatul abdal. Sifat orang wali abdal itu selalu mendoakan. Selalu mendoakan muslimin. Makanya salah satu maksud doa, Allahumma ufir lil muslimin, Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warhamhum rahmatan ammah. Itu satu bentuk kasih sayang kepada kaum muslimin. Yang kedua, itu bukan hanya di dalam doa, tapi dipraktikkan di dalam perilaku. Allahumma ufir
li ummati sayyidina Muhammad. Ya Allah, ampunilah dosa umat Nabi Muhammad. Artinya, di samping mendoakan umat Nabi Muhammad, maka ketika umat Nabi Muhammad bersalah kepada dia, dia pun memaafkan. Allahumma arham li ummati sayyidina Muhammad. Ya Allah, rahmatilah umat Nabi Muhammad. Bukan hanya inya mendoakan, tapi dia melaksanakan sikap berkasih sayangan atau menyayangi kepada umat Nabi Muhammad. Allahumma astur ummat sayyidina Muhammad. Ya Allah, tutupilah keaifan umat Nabi Muhammad. Praktik yang dia lakukan adalah ucapan dan perbuatannya menutupi keaiban umat Nabi Muhammad. Allahumma jubur ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tambalilah kekurangan-kekurangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia hadir untuk umat Nabi Muhammad sebagai penambal kekurangan umat Nabi Muhammad. Ketika umat Nabi Muhammad sedih, dia tutupi dengan kegembiraan. Ketika umat Nabi Muhammad berduka, dia tutupi dengan kesukacitaan. Nangkai apa umat Nabi Muhammad kada berduka cita? Itu namanya Allahumma jbur ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warhamhum rahmatan amah. Ya Allah, rahmatilah mereka, kasih sayangilah mereka, kasih sayang yang merata. Maka siapa yang mengamalkan doa ini, kata Syekh Saman, 4 kali setelah sembahyang subuh, dia masuk dalam golongan wali Allah subhanahu wa ta'ala. Ada riwayat lain, sholah, dengan nampak doa Allahumma ufir lil muslimin wal muslimat. Allahumma ufir lil, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat. Sebanyak 27 kali. Sesudah asar, maka orang itu, atau sesudah subuh boleh, sesudah subuh orang itu dimasukkan Allah mimman yurzaku bihim wa mimman yumtaru bihim, dimasukkan dia ke dalam golongan wali abdal. Kenapa? Karena dia suka mendoakan lil muslimin, astaghfirullah lil mu'minina wal mu'minat 27 kali setelah sembahyang subuh atau asar. Maka orang itu dimasukkan di dalam golongannya wali abdal. Kenapa? Karena inya rahmat, bersifat kasih sayang terhadap kaum muslimin. Sikap kasih sayangnya itu dinampakkannya dengan doa. Ya Allah, ampunilah aku, memohonkan ampun untuk mukminin wal mukminat. Nah, tinggal melihat solahai, ini bagian daripada karakter sifat orang wali abdal. Di mana-mana rekam tahu wali abdal. Inilah salah satunya nang mendorong kita solahai bersilaturahmi, bermajelis lawan para habaib, para aulia Allah, nang mudah-mudahan mereka itu tahu si pulan itu nah wali, kedudukan walinya wali anu, si pulan itu nah wali, kedudukan walinya ini.
Atau kita belajar membaca sendiri. Jangan mudah mengklaim, oh si awali, kita lihatlah orangnya. Oke, wali karakternya nang kayak apa? Oh ini orang wali karakternya gini. Oh berarti walinya ini wali autan. Oh ini walinya, makanya harus tahu karakter dan sifat. Sifat wali kutub tuh kayak ini, sifat wali autat tuh kayak ini, sifat wali anjab tuh kayak ini, sifat wali abdal tuh kayak ini, kini kini kini. Oh sesuai dengan sifatnya, maka ini kemungkinan besar ini orang adalah wali abdal. Ininya ada nih. Nah tinggal melihat sholat. Siapa yang diitipaki oleh para ulama, oleh para sadatul asyraf, ini orang wali, ketingkatan walinya hanya orang wali yang tahu. Kada mungkin orang wali di bawah tahu tingkatan wali yang di atas. Kada mungkin yang di atas dulu memberitahu kepada kita wali yang di bawah. Itu wali pangkatnya ini. Di mana kepangkatan itu mereka ketahui? Ini dunia wali. Benar. Karena dunia wali itu ada pengangkatan, ada pelantikan. Pelantikannya sesuai jabatan. Kalau orang ini nang melantik ini, nang kaya camat nang melantik bupati. Kalau bupati nang melantik gubernur. Kalau gubernur nang melantik menteri. Kalau menteri nang melantik presiden. Wali bukan asal wali. Seolah ada pengangkatannya, ada tempatnya di mana pengangkatan wali itu ada. Orang dunia wali nang tahu di mana biasa tempat pengangkatan wali, bulan apa biasanya pengangkatan wali, siapakah pengangkat atau pelantik wali itu sendiri. Di sanalah tahu benar. Di sanalah salah tahu. Kenapa ikam diundang, kemuali diundang dalam rangka pelantikan si Pulan. Oh si Pulan yang dilantik nih. Nah melantik si Pulan diangkat jadi si Pulan. Diangkat wali ini, oh ketahuan. Oh ini pang si Abdal nih. Oh ini pang si wali Raja Biyun. Oh ini pang Hawariyun. Oh ini pang wali Nukoba. Oh ini pang wali Rukoba. Ketahuan. Nana antik itu solahai Gus Dur tahu, tenang hebat. Tentang orang-orang benar tahu Sidin. Ini aja Sidin di daerah anu aja, di Sudan aja ada orang nanggayan ini nih. Ada di Sudan aja, tapi di Indonesia ada benar. Kita kadang ngerti benar dunia wali. Dunia wali itu salah satu jiwanya aneh kan. Inya kadang-kadang bertamuan. Ini gini bertamu, berjanji lah. Was mulai jauh bertamu. Sekali bertamu, aduh pandir. Kada. Setengah jam berandaian, boleh kaya lagi. Padahal bertamuannya waktunya itu lapah. Setengah jam aja. Kada sin pandiran, kada. Udah ya. Kita melihat kadang ngerti, tapi mereka ngerti. Dan ini tahu, sipulan kedudukannya ini, sipulan kedudukannya ini, tahu. Ada kumbaca apa nih? Habib Abdurrahman, As-Sagab Bukit Duri. Ada seseorang menghina Gus Dur, murid Sidin. Habis pengajian ni pada Hisidin. Kam daulah Sid. Gus Dur itu mulai timur sampai ke barat. Wali Allah Ta'ala tahu siapa Gus Dur itu.
kewalian Gus Dur tuh nih, orang timur mulai timur dunia nih sampai barat dunia tuh tahu kewalian Gus Dur tuh tahu. Hati-hati intik. Nang gue maksud tahu benar kedudukannya si Polan, tahu kedudukannya, cuma kadu menyambet bener ya benar. Kenapa dunia wali itu unik benar, dunia wali unik. Nah maka hanya ketika kita berdekat dengan orang-orang nang wali ini, ketika mereka mau membuka rahasia, anyar ketahuan tuh ada wali jianusin, tuh tingkatan walinya ini, cekha sifatnya apanya ketahuan. Nah kita dilajari Rasulullah untuk mengenali wali abdal. Wali abdal itu mereka tidak masuk surga bukan karena banyak sembahyang, bukan karena banyak puasa, tapi ingatkan karena dada bersih, karena sifat kasih sayang terhadap umat, karena ketujuh membantu lawan umat. Etija salah hai bila orang tu ketujuh membantu umat, kada pemalar kada pemberian, pembantu lawan umat, awaknya apanya kemudian kayak ini, itu karakter sudah min syamil aulia, ciri-ciri orang wali abdal. Bukan hanya pandir, dikira wali itu pandir ilmu ma'rifat gitu aja. Bahkan orang wali kadang udah jarangnya mandir ilmu ma'rifat. Yang kelihatan sifatnya aja. Yang kelihatan sifatnya, sifatnya itu lahir daripada ma'rifat. Wa an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu qala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rahimuna yarhamuhumur rahman, ar-rahimuna orang-orang yang penyayang, yarhamuhumur rahman, maka menyayangi akan mereka oleh Allah yang maha pengasih penyayang. Irhamu man fil ardi, sayangilah orang yang di permukaan bumi. Yarhamkum man fis samai, niscaya menyayangi kalian orang yang di atas langit. Irhamu man fil ardi, sayangilah orang yang di permukaan bumi. Yarhamkum, niscaya menyayangi akan kalian. Man fis samai, orang nang di atas langit. Disayangi oleh para malaikat. Maksudnya apa ya? Kini nah solah. Sebagaimana nang lewat. Manusia itu riai, ada ma'rufun fil ardi wa gairu ma'rufin bis sama. Ada manusia terkenal di bumi tapi di alam malaikat kada terkenal, kada tahu malaikat. Jakanya di bumi ini viral ya bujur, terkenal. Di mana-mana ajanya ceramah orang membludak. Bama terkenal. Tapi bisa saja gairu ma'rufin bisama. Di alam malaikat, malaikat kada tahu itu siapa. Ada orang. Ini maksudnya, pahamlah. Pegang ngerti. Ada orang gairu ma'rufin fil ardi, tapi ma'rufun bisama.
Di bumi kada dikenal orang. Bumi kada kenal orang. Tetapi di langit dikenal orang. Malaikat kenal. Ini wali benar. Di bumi kada dikenal orang, tapi di langit malaikat tahu ini wali Allah Ta'ala. Kenapa? Karena mereka bersifat kasih sayang lawan umat. Tapi orang kada tahu. Kada terkenal kadanya. Karena ada. Tapi di langit malaikat tahu. Ada ma'rufin bil ardi wa ma'rufin bis sama. Di bumi terkenal, di langit terkenal. Nah ya ini, irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama. Sayangilah orang yang di permukaan bumi. Orangnya terkenal. Terkenal bersifat kasih sayang. Terkenal bersifat sakhawatun nufus. Berjiwa pemurah. Terkenal dengan sifat apa? Baik hatinya dan lain-lain. Tapi ma'rufun fil sama. Di langit pun dia dikenal. Ini wali masyhur ngarannya. Wali masyhur. Masyhur di bumi, masyhur di langit. Ada nang tadi, benar, gairu masyhur. Kada masyhur di bumi, tapi di langit masyhur. Masyhur. Ada orang masyhur di bumi kada wali, di langit masyhur ai dengarannya di bumi, tapi ngaran terkenal ahli ceramah ja di langit kada terkenal. Ada nang kada lalu di bumi kada dikenal orang, di langit kada dikenal orang. Nah ya ini irhamu man fil ardi. Rumusnya reh supaya malaikat menyayangi kita, usayangi orang nang ada di permukaan bumi. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu la yurhamu. Man la yarham la yurham. Man la yarham la yurham. Orang yang tidak bersifat penyayang la yurham. Tidak disayangi. Wa man la yaghfir la yughfar lahu. Wa man la yaghfir, orang yang tidak pengampunan, la yughfar lahu, tidak diampuni baginya. Habis. Kemudian waqala Malikun ibnu Anasin radhiyallahu anhu ila akhir, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.